nanglitum News 24 Karbi Anglong channel pen Karbi Anglong atok ano kedo arat atum aphan Christmas akardom pajir-iklo, kardom. Neli pini kedo dak West Karbi Anglong Jaljuli ahavar alongsi do, lapen Jaljuli Baptist Church along pini Christmas aphan, Jisu amahang kethek pu aning arong kachipi katalon along nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lapen pirthe adang News 24 kelang channel atum aphan ta nelitum kachiningri ke lapulo, pini arni tarik 25, Jisu amahang kethek arni Jaljuli mondoli atum aning achoparong ekdom kekan kelun pen nanglitum aphan sop aphan nangpaklang ponpo, nanglitum nanglangdun-iknoi. Neli along cameraman do Teron Sangho. Kardom, nepi nepi nangdun-iknon, nanglitum nanglangdun-iktha. Hem kekim, mondoli church center lapen ko-an racham kipi. Lam kapeklang chepachini apor. Number 4, birta keme kethan. Number 6, Bible memory verse, Sunday school atum henlo. Arnam kardom, Number 7, lun jume kaparju apor. Number 8, angdi isi Arnam ahirjume kehang. Number 9, akero kipi, Mister Mindar Terang, Secretary of JBC. Number 10, mei kejut alo number 15. Number 11, mei kejut Arnam ahirjume kehang, Mister Tinson Teron Deacon. Pini aprogram lahenlo. Si isi pen itum damthulang. Number 1, mei kangthur alo number. Teron Sangho aphan, cameraman paklang aphan chiningri, lapen nelitum Jaljuli mondoli along Secretary Sangho aphan neli lamthe isi hini ba arju aphan ning hang, lasi alangli non kisi kedang ko-ansi kisi ma, ko-ansi kejoi ma, laso alam nangpachethan-ik aphansi Secretary aphan neli chiningrilo. Amen ke Mindar Terang. Neli arju ponpo. Nanglitum pini church along Jisu amahang kethek aning kacheparong katalon, kopi pisi kesung ma, kopi pisi kejoi ma nang. To, aphansi neli selangdo arat atum aphan neli kethan unji mate kapachini, kethan unji pu choro porpiklo. La aparta, Jaljuli mondoli ahoi pen kadokave aphan sitame Happy Christmas akardom, kardom. Non he jong, rang ke jong aphan karju alam thil pelo. Je itum labangso mondoli aphan keklem kedam kopan, kesung, keklem kopan, alon kepilo ma labangso alam thil si arjulo, labangso alam thil alon kepiji aphan si non arjaplo athe, Jaljuli mondoli aphan nelitum sonsi, apirthe, phisar phisar atum pen ajok labangso mondoli alanglitum bi kedamlo, song kedamlo, lapen ajok pini, ove kimi atum an sitame, ringdok ringni pen arjaplo, la aparta pini, arni kethe aphan Christmas arni aphan pusi, Jaljuli mondoli atum aningkan, arni ke-ong pen alanglitum keklem kedam, la aparta alanglitum pini, karlang chepiduklo, la aparta pini, ke amahang kethek arni, 25 December, ke Jisu Khristo amahang kethek arni sitame, lasonsi chepiduk pen, ladak pandal sandal kadokave alon kipi pilo, lake Arnam ahirjume pusi chepiduklo, lapen nelitum aphan kiri karlang asai amo an sitame, Arnam si nelitum aphan tovar peklanglo, lapen nelitum joike jopan si longponbomlo, lapen Jisu Khristo aphan ta akero pilo, lapen pini, 25 December, Christmas Day arni ketheklong kota akero pilo. Choro lo alangli Terang Sangho nangkethan pon thek apot lapen isi alam nanglitum ladak Arnam kardom kecheng, baji ko-an apor pensi kechenglo lapen baji ko-an. Nelitum program committee atum pen ajok kangvai pontang do, kecheng program along kesetting pon ateng ke, porphai baji 9 pen kepijut baji 12 ra chitiman, lapen aphi nelitum lasonsi ning arong kecho kejun kechipi, labangso abus akethik tang do, lake nelitum rat hoi pen baji 3 apor si thik ponlo. Choro parpiklo, Terang Sangho aphan, lapen neli Teron Sangho aphan chinilo, lapu Arnam kardom anat nanglitum paklang tha. Number 2, Bible kaporhi lapen kardom. Mister Elis Rongpi, adunthu porhi.